Pamiarsa, wénten kahanan sané unik ring pakéling kemerdekaan kaping 80 RI warsané mangkin. Krama lanang ring Kelurahan Banyuasri puniki gegiras pisan main sépak bola nganggén daster. Kahanan meriah ring sajeroning mikélingin Hari Kemerdekaan Republik Indonesia karasayang olih kramané, pamekas sekaa gong wanita miwah bapak krama wreda Désa Adat Banyuasri. Akéh lomba sané ngawinang kramané kedék ingkel-ingkel. Acara unik puniki kamargiang ring jaba Pura Segara Désa. Krama lanang nganggén daster duén rabinipun, luas pisan nendang bola. Silih tunggil pamilet I Ketut Citayasa dahat urati ring sajeroning molihang galah antuk mikélingin kemerdekaan RI warsané mangkin. Sepak bola pakai daster. Oh, sangat antusias sekali. Kami merasa bergembira bahwa pada hari ulang tahun inilah yang untuk pertama kali kami diikutsertakan dari bapak-bapak. Dané ngaptiang ring warsané jagi rauh sida ngamiletin acara sakadi inucap sané sayan meriah. Raris manut Madé Nari Arsmini, makudang-kudang lomba sané kamargiang sakadi lomba nyelepang paku ke tengah botol, balon berpasangan, karaoke miwah sépak bola nganggén daster. Dané ngaptiang pasikian puniki ring hari kemerdekaan sida karaksa becik. Jadi harapannya supaya Indonesia tetap maju, terutama Buleleng dan paling utama adalah Banyuasri tetap bersatu. Yasari Yuli, Bali TV.